Pak, terima kasih banyak Pak Ya, ya. sama-sama. Lumayan tuh ikan putih. Dapat lagi. Berapa? Ambil. Ikat karet. Itu kawasan tuh gantung. Itu aman. Tuh gantung. Mana? Oh, ya. Jalan jauh nih berat nih. Lumayan ya jalan. Kalau jalan jauh. Bawa. Saya mau polbet aja nih. Hah? Enggak bawa. Sampai mau pakai MK itu bawa. Ada. Saya enggak bawa. Dirian hidup. Hey. Adventure memang kita ini. Stop sini Kasuk. Siap Pak. Atau di dalam Bapak ini. Tundis. Mantap deh, foto yang bagus. Ayo gas. Mau mancing Pak. Mancing. Mancing jelawat. Enggak ada kon dilawat. Kok jelawat? Arak bau. Baung. Nah, bau.
Yang pendek aja. Pak, terima kasih banyak Pak Ya, sama-sama. Itu kalau masak lagi. Masak itu. Aman ya? Aman gitu ya? Lebar nggak? Lebar. Pas betul, tapi ketinggian. Lebar terus. Hah? Iya. Aduh, cantik lagi. Mantap ya. Ini. Bagus. Berapa? Boleh. Ini di balik daun besar. Ke sana tuh. Bang. Ya ada itu Pak, tapi nggak ada kepalanya. Oh gitu? Oke.
Air. Ular lagi, Ron. Kamu, Ron. Tambah lagi air. Buang dulu ini. Ya. Darahnya boleh buang dulu. Ini sudah nih mas. Tadi ngangkat pakai apa mas? Belum. Wih, ada yang unboxing nih. Siapa ini? Mungkin apa sampai buka tadi? Itu yang mau dibawa tadi. Oh, kesini ya Pak ya? Pakai itu ama kami mau goreng ikan. Berapa kali kesini Pak? Pas lagi lapar-lapar. Kalau nasi buatan saya nih, Pak, khusus itu buat sampean. Masa air nanti. Lanjut Pak, lanjut dulu Pak. Wajah, bangun ya. Gue masih jam 5, jam 6. Jam 7 sampai. Iya. Saya ramainya jam 9 kok. Baru turunan tuh. Itu ikan juga tuh Pak. Ikan tongkol tuh. Cobain Pak. Abon. Ya. Iya. Amaron. Saya tuh lagi jam juga saya tuh. Kepalanya ikut kah? Ikut. Dari belakang depan. Depan ini. Lumayan tuh ikan putih. Dapat lagi. Saudara-saudara. Sana, Mas. Mana? Sampai
Ini nih. Ini kan? Iya Pak. Ya. Kita belum ke sana tuh Pak, ke ujung sana tuh, ke puncaknya.